K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Kixye reheb': Li K'ajolb'ej tento tixk'ul naab'al li rahilal, tento taatz'eqtaanaaq xb'aaneb' li cheekel winq, li xb'eenileb' aj tij ut eb' laj tz'iib'. Taakamsiiq ut taawakliiq chi yo'yo sa' rox li kutan. Chirix chik a'an kixye reheb' chixjunil: Wi ani naraj intaaqenkil, mixra rib' chi xchapaq li xkrus rajlal kutan ut chinxtaaqehaq. Xb'aan naq ani naraj xkolb'al li xyu'am, taasachq chiru; a'ut li taasachq li xyu'am chiru sa' ink'ab'a', a'an tixkol li xyu'am. K'a' put ru tixra junaq winq naq taareechani chixjunil li ruuchich'och', wi taa'oso'q li xyu'am malaj taasachq chiru? Raatin li Qaawa'. yu'am.